Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber, awor i pa tur eternidat. Awe tardi un bia mas nos tema danki na bo pa grasia i miserikòrdia ku bo tini pa ku nos. Danki, Señor, ku ainda den pleno libertat nos por ta studiando bo Palabra. Ta p'esei, Señor, duna nos, Señor, konosementu kada momentu ku nos bai den komunion ku bo, pa asina nos por krese den konosementu di bo, Señor. Asina, Señor, bo por prepará nos, forma nos pa e Reino di bo ku ta pronto na bini, i tambe, Señor, pa e tempu ku ta nos dilanti, Señor, ku ta biniendo, pa asina nos por ta prepará, Señor, tin abo komo nos Salbador personal. Keda ku nos i guia nos den e estudio di awe tardi. Ta mi pidimentu i gradisimentu ku pordon di nos pikánan den nòmber di Hesus. Amèn. Awe tardi nos ta bai kontinuá ku e tema kapítulo dos di Daniel, kaminda Dios ku a revelá e historia di es mundu aki. Siman pasá nos a keda kaminda E ultimo dominio, e ultimo poder cu a trata na conquista tabata ta Hitler. Caminda e Palabra di Dios ta bisa cu lo no tin un solo dominio mundial mas. Ya. Kico a sosode? Tabata tin tanto intentonan cu a trata pa conquista, cu ta den e tempo cu nos ta bibando aki, den e tempo di Europa, nan ta trata pa tin un solo dominio mundial, pero nan lo no alcansa. Dicon nan no ta alcansa? Kico ta e motibo? E motibo ta, no ta pasobra kisas ta otro gobierno ta basha nan abou, otro dominio ta basha nan abou, no, e palabra di Dios cu ta cumpli. Ke men di si Dios a bisa, esei ta un indikashon ya ku shelu i tera lo pasa, pero su palabra lo no pasa. Ke men di loke ku Dios bisa, e ta kumpli manera Dios bisa. Kiko esei ta hasi ku nos, mester hasi ku nos? Ku nos mester bira hendenan ku ta konfia e palabra di Dios sin mas. Pasobra Dios no ta laga ningun di su yunan ku ta kere, ku ta konfia den dje, konfia den su palabra, na kaya. E loke ku Dios bisa, e ta kumpli. Den e pleno siglo binti, ya tabata tin dos intento, Kaiser di Alemania na diesnuebe dieskuater i Hitler na diesnuebe kuarenta i sinku. Ta un relato fresku fresku den nos memoria. Ya? Anto Señor ta sigui mustra nos di esaki. Kiko ta pasa? E dos intentonan aki di forma e imperionan a duna origen na e di dos prome gueranan mundial ku e resultado bon konosí. Ya? Tabata falta algu otro. Kiko a pasa ku Hitler? El a dispas'é. Dikon el a dispas'é? Pasobra Dios su palabra no ta kai. E loke ku Dios bisa, e tin di tuma lugar, e tin ki sosodé. Na final di e di dos guera mundial, kiko a sosodé? Relato ta sigui bisa nos, E poderosonan di tera a intentá pa forma aliansanan no solamente pa konservá e pas den e mundu, sino tambe pa kontrolá e mundu. Kual ta e poderosonan aki? E poderosonan di tera ku a trata ku ta a trata aserka i ta tratando, prueba di esaki ta uno OTAN, OEA, e Merkado Komun Europeo. Un ta esei ta tratando pa kontrolá pa tin dominio? Ya? Señor ta sigui mustra nos den esaki, Uno ta paga pa Organisacion di Nacionnan Uní, OTAN, Organisacion di Tratadonan di Atlantico Norte, OEA, Organisacion di Estado America, e Mercado Comun Europeo. Ya? E señal profetico den den di pianan den siglo Den siglo diesnuebe tabata ta Napoleon, el a proclama su mes emperador di Francia, rey di Italia, su ruman hombernan el a nombra como reynan, ya. Luis na Hulanda, Geromino na West Italia, Jose na Spaña, su cuña na Murat den dukesa di. Berg. E ta sigui relatá ku nos, Sinembargo, el a frakasá den e bataya di Waterloo, ya, el a wòrdu vensí i el a muri den eksilio. Dikon? Pasobra e palabra di Dios no ta kai. Esei ta duna mi un un indikashon, kiko e ta duna nos? Ku Dios ta esun ku tin kontròl, dominio total. Ya, apesar ku Dios tin kontròl, e tin dominio total, e kosnan ta pasa, dikon nan ta pasa, Dios a bisa. Ke menti den otro palabra, e guera di e mundu aki no ta un guera humano. No ta bèrdat? Ta un guera spiritual, ta un guera entre Dios i diabel. Diabel su karera ta kabando, ya, hende, e hende mester bira spiritual pa e komprondé, pa e mira e kosnan ku ta pasando. Awe mi ainda ta bisa nan den e seremon ku tabata tin na Santa Rosa, mi di ku nan, wak, e gobièrnunan tin bon intenshon, nan ke drecha kosnan, pero nan no por drecha nan, dikon? Dikon nan no por drecha nan? Nan ta, nan ta hasi esfuerso, nan ta logrando diferente konan, pero kon Santa Brua? Diabel ku ta luchando, e sa ku su tempu ta kabando. P'esei ta tur e kos. Ta p'esei e yunan di Dios mester mira e kosnan aki spiritualmente. Ya? E aliansa final. E hòmber grandinan i poderosonan di mundu a deklará promé ku entrada di aña 2000, Ya, nos ta bayendo rumbo na un ekonomia mundial unifiká i kontrolá. E esfuersonan di Merkado Komun Europeo i e esfuersonan di e grupo G ocho, nos sabi ta kua ta e grupo di G ocho? E grupo G ocho, ya, e poder di Merka i otronan asina nan a konfirmá kiko nan ta hasiendo, nos ta bayendo rumbo pa un ekonomia mundial i unifiká. Di kiko esakinan ta kapas? Apesar ku e lidernan aki no ta ei mas, e loke ku a keda tras nan tin ki sigui kuné. Esun ku bin mester sigui kuné. Ya? Anto kiko ta pasando? E gei ochonan ta e ocho grandinan, e poderosonan, ya, Merka. Inglatera, Rusia, Hapon, Italia, Alemania i Fransia, Canada. Esei ta e G ochonan. Ora nos haña di pa nan ta papia di G ocho, ta e ocho grandi podernan di e mundu aki. Anto nan ta mara kabes huntu. Nan ke bai tin un control di es mundu aki. Pero nan lo no alcansa. Dikon nan lo no alcansa? Kiko ta e motibu ku nan no ta alkansá? Papia ku mi. Dios su palabra no ta kai. Eksakto, den e parti di pia ku nos ta, ya nan ta mester den simia humano, pero e klei ku e eru no ta pega na otro. Ya, esei ta e indikashon. Ke men di tur e kos ta ku nos tin ki keda mira, Dios a bisa, Dios su palabra no ta kai. Nan tin por tin bon intenshon, pero nan lo no logra. Nan ta kasi logra kompleto, dominio kompleto, pero nan ta frakasá. Dikon nan ta frakasá? E palabra no ta kai. Awor aki ta nuevo orden mundial. Kosnan pisá ta bai bini. Pero nan tambe ta frakasá. Aki den Cristo ta bai dal nan, tende? Den e asuntu di nuevo orden mundial aki, aki den Jesus ta bai bini. Dikon? Nos ta bai mira ta dikon. Di e esfuersonan di e unidat mundial aki, e iglesianan den mundu tampoko no ta skapa. Dikon nan no ta skapa? Kiko ta e motibu? Ya, semper nan a bringa pa tin e dominio, ya, pero awor aki e iglesianan tambe ta wòrdu involukrá den dje. Dikon? Un kos ku nos mester tene masha masha bon kuenta kuné, ku den e estatua, kaminda e pia di heru tabata ta, ora el a drenta den e parti pia abounan, kiko Dios a bisa di e pia di heru ei? Nan por mara huntu, pero tin e forsa di heru. Ta p'esei nos mester wak e koi sumamente kritiko. Dikon? Pasobra den e parti ultimo aki tin e forsa di heru. E heru ta para pa Roma. Ta p'esei e forsa di heru ei, ora e ta pasa, e ta pasa. Wak, bo sa ta mira kon ku ki firmesa e ta moviendo? E no ta duda. Bai e ta bai ku su nan strategia, tap tap nan ta logra. Dikon? Dios di tin e forsa di heru den e parti pie bo. Ya? Di kiko e ochonan aki, e nan, esakinan ta kapas? Kon lo por logra un aliansa mundial si no tin fundamentunan moral spiritual? Ta p'esei e iglesianan mester kai aden. Pasobra nan ta konsiderá ku e e e parti fundamentu moral spiritual, ya, e iglesia mester wòrdu involukrá den e asuntu aki. Ta p'esei tin asina tantu papiamentu ku iglesianan, nos a aña lo mbe aki, e ta bisa e tereno ta wòrdu prepará. Nos ta kòrda yama i ta poko skur. E mener aki ta Papa Juan Pablo dos. Ya? Anto kiko ta pasa? El Papa inventador una Santa Aliansa. E gran inventor di un gran aliansa den e ultimo dianan ta e Papa Juan Pablo dos, prome ku aña 2000 drenta. Nos a mira kuantu moveshon tabata tin? Wak mi rumannan. E poder aki, nan tin nan strategia, nan maña pa bai kontrolá. Algun hende ta kai den e lòk, wak, un ta pasobra un hende bini mansu, papiando nèchi, e ta bon bezig. Nos tin ki wak kiko? E palabra. Un ta bèrdat? Dikon nos tin ki wak e palabra? Pasobra t'e palabra ta papia. Ya, algun algun hende ta apoyá e sistema bunita ku ta presentá. Mi rumannan, nos komo pueblo mester prediká e palabra. Òf no? E palabra no sigui papia. Nos no por hasi otro kos. Ya, dikon? E ta bisa bo kinan, e papa viahero aki a logra reuni kiko? Tur religionnan den e mundu den loke ta wòrdu yamá kiko? Ekuméniko. El a logr'é. Dikon el a logr'é? Pasobra pa nan logra nan di e iglesianan no por keda afó. Anto kiko nan ta sigui mustra? Loke ku nan ta sigui mustra den e reunionnan ekonómiko, e ta bisa, na raís di e Konsilio Vatikano Dos, bou di e pontifikado di Juan 23, e Iglesia Katóliko a kuminsá patronisá diálogonan entre e religionnan kristian pa yega na rekonsiliashon. Dikon? Kiko ta e rason? Dikon nos ta kere ku nan ta papia pa yega na rekonsiliashon? Kiko por tabata e problema? Anto hopi bia e hende no ta para ketu pensa mira e kos. Dikon? Pasobra Vatikano, Roma ta wòrdu konsiderá ku e reino ku a persiguí, torturá kristiannan. Ta bèrdat? Anto kiko ta pasa? Ora e palabra bini dilanti pa nos ban rekonsiliá, pidi pordon, kiko e unda mente di hende ta bai? No, nos tin ki rekonsiliá. Si el a pidi pordon, laga nos duna pordon. Pasobra Dios a bisa pordoná un na otro. No ta bèrdat? Pero, mi rumannan, si ora nos ta papia di rekonsiliashon, nos tin ki bai aki. Nos tin ki bai rekonsiliashon segun Skritura. Dikon segun Skritura? Ku ora mi ta bisa mi ta rekonsiliá, mi mente mester bira di akuerdo ku e Palabra. Ke men di mi siñansanan robes ku ta kontra di e Palabra, mi mester bandoná nan si mi a rekonsiliá bèrdat. Mi no por sigui riba mesun trènt ta bai. Ya, bisando, No, pordoná pa tur loke ku a sosodé, pero mi ta sigui riba mesun trènt robes ku ta kontra di Dios, kontra di Dios su Palabra. Ke men di, den otro palabra bisá, e estrategia di rekonsiliashon ei, e ta berdadero? No sa komo mi rumannan? Anto dikon hopi hende ta trai kai den e lòk, kai den engaño? Pasobra nan ta bisa no tin nada malu, mester por rekonsiliá. Mi ruman, ora nos rekonsiliá, nos tin ki rekonsiliá segun Dios. Pone nos di akuerdo ku Dios su palabra. Ya? E Papa Juan Pablo dos, probechando e minimiento di un milenio nobo, ya a proklamá un aña santu i hubileo. Unda esei a sosodé? Esei a sosodé. Ke men nan ta kanando ku un paso firme. Ta p'esei, den otro palabra ta bisa bo, den Revelashon diesshete, ta bisando bon kla ku e religionnan, ku tur rèspèt pa tur, ya ta yu di esaki. Despues, despues ku ora nos drenta e tema nos ta bai mira ta dikon e ta bisa nan ta yu presisamente. Ya, dikon nan ta yu. El a deklará e aña, e aña santu, e hubileo di e aña 2000, ta establesé un yamada pa komuniká nos e bon nobo di pas, di pordon i di fraternidat universal. A ta skibí aki. Anto e kos bunita ta ku nan ta skibié, tende? Den nan obranan. Ya? Ke men di, ora nan a deklará esaki, ora e palabranan aki bin dilanti, e palabranan aki no ta malu. Pero si e hende ta mara su mes na e palabra di Dios, su kabes aden, ya, e ta mira e strategia tras di dje kosnan aki. Òf no? E renovacion ecumenico ta e buskeda di e unidad entre diferente iglesianan cristian, buscando e unidad. Tene cuenta cu e palabra aki. Buscando e unidad entre diferente iglesianan cristian. Kico nan sigui bisa? Despues di tantu. Despues di tantu separashon, divishonnan, partimentunan i pleitunan, e iglesia ta buska un unidat real i outéntiko ku tur, pasobra nos tur ta yu di Dios. Ablief? E Juan 12, m'a pone aki pa tin sementenan bay. Si nos no ta skudriñá, nos ta kai den lòk. Dikon? Wak. Ora nos mira e mensahe, kon bunita tin ka den otro, si bo no ta un hende ku ta analisá, ku pidi Dios duna bo klaridat, kiko ta pasa? Wak. E ta bisa bo kinan, Despues di tantu separashonnan, divishonnan, partimentunan i pleitunan, ta asina ta to? Pasobra tur tabata atakando Roma. Anto awor ami ta sali, mi ta bin dilanti, mi sa bo, ya, mas i malu, pero pordona mi. Ya? Despues di tantu dje anto kaminda hopi hende ta wòrdu kue den lòk, e ta bisa bo, Wak, despues di tantu dje kos aki, mi ta buskando, e iglesia ta buskando un unidat real i outéntiko. Dikon? Pasobra nan ta bisa bo, pasobra nos tur ta yunan di Dios. E palabra a bin nechi dilanti, pero e no ta bèrdat. Nos ta komprendé? Dikon e no ta bèrdat? Tur hende ta yu di Dios? No! Juan unu 12 ta bisa bo, ora nos risibí Hesus komo nos Salbador personal, einan e ta duna nos poder pa bira yunan di Dios. Ke men di, ora e palabra aki bin dilanti, tur hende a bisa, No, yu di Dios mi ta. Yu di Dios, su kabes, su moveshon, su aktuashon mester ta konforme e Skritura. Ta bèrdat? Mi no por dunando sierto siñansanan, doktrinanan, ku ta leu for dje palabra, anto mi ta yama mi mes yu di Dios. Ke men di, si mi ta en bèrdat. Si mi ke e unidat real i outéntiko aki, si en bèrdat mi kere, mi mester ta konforme e Skritura, òf no? Ta esei ta e realidat. Ya? Awor nos sigui analisá. Den e sentido aki, segun e deseo di e Tata Santu, No yama ningun hende riba tera boso tata, un ta boso tata, ku ta Dios. Anto e ta bisa bo kinan, segun e deseo di boso Tata Santu, ya, Juan Pablo dos, e gran hubileo lo ta e oportunidat pa buska e unidat den e bèrdat. Pa buska e unidat kon? Den e bèrdat. E ta masha bunita bisa. Òf no? Nos tin ki buska e unidat den e bèrdat. Ban buska e unidat den e bèrdat. Kiko ta bèrdat? Kristu ta e bèrdat. Hesus di, Santifiká nan den bo bèrdat, pasobra bo palabra ta bèrdat. Awor, si mi ta buska unidat den e bèrdat, e mes ta bisa mi den e bèrdat, ban segun e Beibel. Mi por mara mi mes na sierto siñansanan, anto mi ta sigui nan tras, sigui ku nan, anto mi ta bisa bo, ta unidat mi ta buska den bèrdat. E pordon ei ta sinsero? Conflicto de los siglos ta bisa bo di e strategia di e pordon ei. Ta un strategia pa lòk tur e religionnan. Ken ta un pordon real? Anto nos komo e pueblo di Dios mester ta konsiente di esei. Mester sa esei. I Dios ta sigui mustra nos akinanan, nos a mira kon fásil, no? Hende ta wòrdu move riba palabra masha masha fásil, dikon hende no ta para pensa? Hende no ta analisá. I di otro banda, e hende mester tin e spiritu di bèrdat sí, pa e kai riba detayesnan. Dikon? Kiko ta pasando akinan? Loke ku ta pasando akinan, e ta bisa bo, Papa Francisco ora ora por la unidad con cien pastores evangélico, ya, en el Vaticano, Noticia Cristiana. E ta rezando, anto ta e pastornan aki, pa e unidat. Awor mi pregunta ta, unidat real, autentiko, den e bèrdat, mester ta aki. Ta bèrdat? Si e mente aki tin su propio kerensia, e mente aki su propio kerensia, e mente aki su propio kerensia, Ki sorto unidat esei por ta? Ki sorto unidat real esei por ta? Mi ta keda keda sigui mi propio creencia, mi ta sigui mi propio creencia, ya, pero mi ta papia di un unidat real, autentico. Ki sorto unidat esei por ta? Nos ta comprende mi rumannan? Ke men di e kos aki ku nos mester ta sumamente alerta pa nos no kai den engaño. Ta p'esei Hesus a sali bisa algu hopi importante den Juan bintikuater, kuater ku sinku, Tene kuidou pa nan no gaña boso. Anto ora el a bisa tene kuidou pa no gaña boso, ta riba basenan spiritual. Pasobra hopi lo bin den mi nomber i nan lo gaña muchu. Awor, si mi no ta un hende, simpelmente mi ta wòrdu kohe pa palabra, e palabra ta zona bunita, e ta bini bunita dilanti, bèrdat? Pero en bèrdat, e ta bèrdat? E Beibel ta identifiká e podernan ku lo uni na final di tur kos. E podernan aki, e ta bisa dos bestianan den Revelashon, lo uni na final pa dominá henter mundu. E dos podernan aki. Nan ta uni na final pa dominá henter mundu. Ken ta bis'é? Dios ta bis'é. Ya, e ta bisa, E bestia ta representá rei, reinonan, segun Daniel shete diesshete. Ke men Daniel shete diesshete ta bisa bo bestia ta para pa reinonan. Ya? Ora nos sigui analisá, e ta bisa nos den Revelashon diestres ta papia di dos bestianan. ku lo uni na final di e tempunan. Kual ta e dos bestianan aki? Anto mi wak e kos ta riba nos. E kos ta riba nos. Ta p'esei mi ta bisa mi ta bisando e e esfuerso aki ta e ultimo esfuerso. Pasobra aki den Hesus ta bai dal nan. Ya e piedra ku a wòrdu kòrtá no lográ ku man di hende ku a bin dal e statuanan na su parti pia, aki den Hesus ta bin dal nan. Dikon? Kual ta e dos bestianan aki? Un, unu, e bestia ku ta subi for di laman, kua esei ta? E bestia ku ta subi for di laman ta ta para pa Roma. Anto e bestia ku ta subi for di tera ta para pa Nashonnan Uní, Estado Merka. Ya? I Dios ta sigui mustra nos kiko e aliansanan aki lo hasi, i e ta hasi ku na tur un marka ta wòrdu duná, na man, na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende ku eksepshon di esun ku tin e siñal òf e number 666. Ke bende kos ta yegando riba nos? Kiko ta pasando den nos teknologia mundialmente aktualmente? Praktikamente tur kos ta kontrolá. Ya? E parti di teknologia a avansá di tal manera i nan ta tratando na kontrolá e mundu a base di e forma ei. Awor ki nan ta papiando di un bendita chip. Mi rumannan, ora mi a haña sierto informashon tokante di e chip ei, e ta mará na leinan sumamente estrikto. Ya. E ta mará na leinan sumamente estrikto. Dikon? Si bo no bai mei ku e dos podernan aki, bo no por kumpra, bo no por bende. Ke bende den otro palabra bisa, ta p'esei Dios ta bin yamando su yunan pa nos ta alerta. Sí, bisa mi, mi ruman. 666. Sí, sí, pero, wak, e 666 sí bo ta ñe Hopi kaminda, pero wak, e 666 su nifikashon ta, ta e marka di e bestia ke men di ora bo bai, eikel nos ta un studio riba su mes si. Ya, wak, e 666 aki ta marka di e bestia numero di un hende. Dios a bisa nan. Ta numero di un hende. Vicarius Filii Dei. Sí, nos ta trese. Vicarius Filii Dei ta 6666. Ya? Awor, wak, nan por pone el riba hopi kos. Esei no ta mak mei tantu asina. Bo mester sa kiko ku men di e 666. Ku ta Vicarius Filii Dei. Tin hende a bisa mi, sí, pero Polonius, pero bo tin ki tene kuenta sí ku Roma por ta seis seis, pero tin mas numbernan ku ta kai seis seis seis. Ya, bèrdat. Pero profétikamente, bíblikamente, Roma ta klòp ku tur loke ku Beibel bisa. Anto esei no mester ta alerta kuné. Ke men di Roma ta kai bou di tur loke ku e Beibel ta bisa, bou di e numbernan seis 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 seis, kuné tur e profesianan ku Beibel papia di dje ta kumpli. Te mes ta e rei di nort den Daniel 11, te mes ta e hòmber di piká den 2 Tesalonisensenan, te mes ta e gran prostituta. Ke men di ku tur loke ku e Beibel ta bisa, el a kumpli. Tin otro nòmbernan ku ta kai 666, pero nan kumplimentu den profétikamente no ta kuadra kompleto ku Beibel. Sierto kosnan nan a hasi. E pueblo hudiu mes tambe a persiguí kristiannan. Pero, e no a kumpli ku tur e profesia, pero Roma ta kai bou di tur. Ta p'esei ta bisa bo, te ta e yu di perdishon. Sí, pasobra kiko ta bai sosodé awor aki? Loke ta bai sosodé awor aki, nan ta bai trata na kontrolá mundu kompleto. Ya, ta p'esei nos komo pueblo di Dios mester ta alerta, ta konsiente kiko ta biniendo, mi rumannan. Tin dje yunan di Dios aktualmente, tin dje yunan di Dios ku ta hañando siñal di Dios, ku tin negoshinan ku Dios ta spiertando nan ku nan tin ki sali for nan negoshi. Pasobra ta yegando ora ku nan no por sali fo'i nan, anto e koi ta bai bira un estrobo den nan kaminda. Ya? Tin dje na e pueblo di Dios ku tin yunan di Dios ku tin hopi bienes tambe, Dios ta papiando ku nan personal, indikando nan ku nan tin ki sali ku nan, hinka esei pa avanse di e obra. Mesora, boso no ta kòrda den Hechosnan kon nan a kuminsá bende nan kosnan pa yuda un na otro? E kos ei tin ki kumpli. Si no, ta yegando e momento ku e e rikesa ei e ta bira un problema pa bo salbashon. Anto kiko ta pasa? Bo ta entregá. Ken a bis'é? Dios. Ya? Ora nos mira kinanan, sierto nan ta bisa mi, si, pero paki bo mester ta tantu preokupá? Mi rumannan, wak, bo sa dikon mi ta tantu preokupá? Señor a bisa ku nan ta bai hasi ku tur, ku eksepshon, ke men esnan ku bai di akuerdo ku nan, nan so por kumpra i bende, nan so por sigui hasi negoshi. Pero mi no tin problema ku esei. Mi problema mayor ta ta Revelashon dieskuater, nuebe, lese pa mi. Esei ta mi problema mayor. Pasobra e kos ku Dios ta bai hasi riba esnan ku aseptá e número 666 ei. Revelashon dieskuater, nuebe i dies, lesa kiko e ta bisa. I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí un marka na su frente òf na su man, Ok, skucha bon ki Dios a bisa. E angel a bisa, Si un hende adorá e bestia òf risibí e marka, e siñal na nan man òf na nan frenta, tende kiko ta pasando. E tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia. Ok, e biña di di e furia di Dios, di e rabia di Dios ku ta wòrdu bashá, ke men tin meskla di miserikòrdia den. Ke men di, ta p'esei e hende mester wòrdu konsientisá, spièrtá, pa e no aseptá e kos aki. Pasobra e huisio final di Dios ku ta bin riba dje ta bai pèrdí. P'esei Dios ta, p'esei esei ta preocupa. Dios ta spièrta e hende pa e no, apesar ku menasa bin, no asept'é. Wak pa nos konosé Dios. Pasobra e furia, e huisio di Dios ku ta bai bin, e ta bin sin meskla di miserikòrdia, mi rumannan. Ke men, ku tur e podernan aki, nan tur ta bai kai bou dje koi. Anto kiko nos por bisa? Ta p'esei kosnan aki nos tin mester papia nan. Pasobra e ta riba nos. E kos a yega serka nos, mi rumannan. Magina bo Daniel ora el haña Dios a spièrt'é di e soño, dun'el e e nifikashon ku e soño. E tin ki yega awor dilanti di e rei ei pa bis'é, Wak, bo reino no ta sigui eksistí. Dios a duna bo den soño i abo ta e kabes di oro, despues di bo otro lo bini. Pero e e rei Nabucodonosor tabata tin ku su reino kon lo ta den futuro, kon e ta sigui dominá. Dios di, e no ta sigui. Awe Dios ta hasi meskos ku nos. Dios a duna nos konosementu dje kon aki. Ta pa nos bisa nan kiko ta bai sosodé, kiko ta biniendo. No sa como ne? Caba lesa mi ruman. I e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Nuebe i dies, korekto. Ke men di kiko ta pasa? Mi rumannan, nos tin ki spèrta e hendenan pa nan wòrdu konsientisá pa nan no aseptá e kos ku ta bin aki. Pa nan no asept'é. Pero pa nan no asept'é, nan mester konosé nan Hesus. Nan tin ki entregá nan bida den man di Hesus. Ya? E aliansa final lo hasi Kosnan teribel den tera. Lo tin poder polítiko, ekonómiko pa obligá kiko? E mundu pa adorá ken? Promé ku Dikon? Dios no ta traha ku forsa pa obligá hende. Diabel semper ta forsa hende pa obligá hende. Nos ta kòrda den tempu dinan di Daniel? Ora nan a para pa nan Dios, para pa e palabra, kiko a bin riba nan kabes si nan no bèig pa e estatua? Si bo no dobla, bo ta wòrdu tirá den fòrnu di kandela. Ta ken tabata ta goberná e podernan ei? Diabel. Awe ta mesun kos, mi rumannan, nos no por bisa otro. Den momento di Daniel, nan a traha un strategia, pero Daniel su sabiduria tabata, apesar ku nan tabata trahando, kambiando leinan, trahando strategia, el a sigui ku su komunion ku Dios. Ora nan a prepará e kueba di leon pa esun ku ta desobedesé e rei, Daniel a pone Dios promé. Anto mi rumannan, esei nos tin ki hasi. Anto kiko ta pasa? E kon aki a sosodé pa nos komo un testimonio pa nos haña awe, komo un ehèmpel. Dikon? Ora nos mira den kasonan di Daniel, ora nan a para pa Dios, Dios a usa nan komo testimonio poderoso pa nan a bira un testimonio dilanti di e reinan. N'e momento ku nos kobardiá di laga e Palabra di Dios kai, nos a kue awa, mi rumannan. Menasanan kruel ta bini riba e yunan di Dios, pero apesar di esei, nos tin ki para pa e Palabra pasobra Dios su protekshon ta ku su yunan. E, mo, e momento presente ku bo ta esperá, ta bo kende. E menasa ta binti bo dilanti, meskos ku e tres amigunan di Daniel. E ta bisa bo den profesia, e ta bisa bo ku e rei su kara a kambia bira manera kara di demoño. Anto ora el kambia, el bira asina furioso manera kara di demoño, si mi no tabatin un komunion ku Dios, si nan no tabatin komunion ku Dios, sa ken Dios ta pa nan? E ekspreshon di e kara ei, kiko el a hasi? Le por a drai nan mente. Ablief? Korekto. Pero dor ku nan tabata konosé nan Dios, nan a siña para den e kosnan chikitu, Fo'i trempan, kiko a pasa? Ora e momentu ei yega, kiko Dios a hasi? Nan a para ta nan ku Dios, pero Dios a permití sí pa e rei ei mira Dios huntu ku nan. Ta meskos den kaso di Daniel. Ora nan a bent'é den e kueba di leon, e rei a kore bini, Daniel, bo Dios a libra bo. E rei ta den testimonio ken ta e Dios di Daniel. Anto den ultimo tempu aki Dios a bisa kosnan masha grandi. Na e momentu ku nan bai saka arma ku konai riba e yunan di Dios, profesia ta bisa bo ku e angelnan di Dios manera guerero rondó di e yunan di Dios ta plama e kosnan. Bo por magina mi un Esteban. Mi ta piedra bo. Bo sa kiko ke mende kos ei? Mi ta piedrando bo, batiendo bo, mi ta kanta na Dios ora mi ta pidi Tata pordona nan. Hello! Tin algu ta sosode, Dios ta hasiendo algu ke yunai. Magina, bo por magina bo den pasado nan ta kima e kristiannan, krusifika nan kabes abou, kima nan. Nan ta kanta. Tin algu ku Dios ta hasiendo, pero promé ku Dios hasi e koi, ta ora bo determiná para pa Dios. Anto kiko ta pasa? Segun ku nan ta kima bo, bo ta kantando, nan ta bisa, Wak, tin algu straño ta pasando. Kiko? E kos aki no ta normal. Kaminda hende mester ta gritando, pero e ta alabando. Amen, mi ruman. No! Juist tu. Awe ta mesun ku ta bai sosodé ku e yunan di Dios, mi rumannan. Pero, kiko ta pasa? Nos mester sa e kosnan aki. Kosnan fafelu ta bin, pero pa fafelu ku nan ta, ora bo tin bo kontakto ku bo Dios, Dios ta kuida pa su yunan. Magina bo ta kima mi, mi ta kanta, ta grita mi, mi sa, ai, libra mi di koki. Ta kandela ta kima mi koki pa kima mi. Pero mi ta alabá. Ke mente un kubrimentu ku shelu ta kubri bo, ku bo e kandela ta manera un air den un air condition bo ta. Ya? Pero kiko ta pasa ku kiko ta pasa ku mente di hende? Diabel ta hopi astuto. Ku diabel ta usa e podernan aki, enton kiko ta pasa? Ora nan yega ku menasa riba bo, ti mira, mi ruman, ta p'esei, ta p'esei e importansia bo relashon ku Dios. Eksakto. Korekto. Bo komunion, bo relashon ku Dios diariamente, mi ruman, e kos ta sumamente importante. Pasobra e mente aki mester wòrdu kontrolá pa shelu. Ta e úniko manera ku bo por pasa e pruebanan aki. Si no, bo no por. Anto e kos ku Dios ta bai hasi den final di tempu aki ta un kos masha grandi. Pasobra e ta bisa bo den Revelashon diesocho ku e angel di Dios a baha ku gran poder. Anto tera keda wòrdu iluminá ku su gloria. Sa kiko esei ke mende? E yunan di Dios fiel ku ta teme Dios, ku tin komunion ku Dios ei, Dios ta bai usa nan poderosamente pa manda e bèrdat dilanti. Deklará Babilonia su piká. Esei Dios ta bai hasi. Ke men di promé ku fin yega, e mundu tin ki bai wòrdu iluminá ku e bèrdat di Dios den su totalidat anto ku poder. Hòmber i muhernan yená ku spiritu pa por kaba e trabou aki. Te koi ta bai pasa, mi rumannan? Kiko ta pasa? Ke men di nan ta bai fòrsa e mundu, obligá e mundu pa adorá Satanas promé ku Dios. Anto wak, nos ta mirando e kosnan kaba. Den esaki mi di nan, e statua ku tabata tin na Okoloma, e Dies Mandamentu, e monumento, nan a skuif ei. Anto nan a buta un estatua di Bakumet, ku ta diabel. Hello. Ke men di tur e kosnan ta indiká, ke men di e mente di nan ta pa adorá diabel. Dikon? Pasobra asta nan doktrinanan ta kontra di Dios su palabra. Tin hende ta rabia. Tin hende por bisa, si nan por kita bo, nan ta kita bo. Dikon? Pasobra nan ta fanatismo di religion. Nos mester bira siguidornan di Cristo. Siguidor di Cristo ke men di sigui Su palabra. No ta berdad? E aliansa aki lo bai muchu mas leu i e i e ta hasi I e ta hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Revelashon diestres diesinku ta bisa bo. Ya? Nos a mira? Nos a mira e preparashon di e outoridatnan aki? Nos a kere di mira ta pa e mundu, ah? Nos a kere ta pa terorismo ku konai? Pa e pueblo di Dios nan ta prepará. Ta pa terorismo no. Diabel ta trahando masha astutamente. Ya? Preparando pa e pueblo di Dios. Awor, si bo no konosé bo Dios, bo ta entregá na e podernan aki, mi rumannan. Awor, ku nan mes ku ta bou di e poder ei, tin di nan un sa ku nan ta gañá pa diabel. Konflikto de los siglos ta bisa bo na final di tempu di grasia, nan ta bai mira ku nan a wòrdu gañá pa diabel. Anto e ora nan no por hasi nada mas. Na final di tempu di grasia, e podernan ku a yuda Roma ta bai mira ku nan a wòrdu gañá pa Roma. Ta p'esei Revelashon diesshete ta bisa bo, diesshete, dieseis si mi no tin erá, e ta bisa bo ku ora nan realisá esaki, nan lo destruí Roma, pero nan ta fo kaba. Ken a bis'é? Dios a bis'é. Ke mende ami ta muri bai, e palabra ta keda. Ya? Ken ta e miembronan di e último gran aliansa aki? E lo ta e antikristu? Un di nan? Kiko ta e 666? Den otro studio nos ta enseña. Ha? Dios lo hasi algu? Esaki nos lo respondé den nos próksimo temanan. Ya? Tin bon notisia di parti di Dios. Kiko lo sosodé den tempu di e aliansa di heru i klei i di e i Di e último dianan, Señor ta bisa bo, Bo a sigui wak, Daniel dos, ya, 34. Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá. No ku man di, no ku man, i esaki a dal e imágen riba su pianan di heru i klei i a garna nan. Ya? Anto esaki a bira un gran. Ai papa. Ok. Ke men di, kiko ta pasa? Ora e piedra ku ta bini, el a dal e imágen aki na su parti di pia te abou, aki bou. En dal-e den su kabes, pasobra akinan binida di Hesus no ta. E binida di Hesus ta den e tempu di Europa ku nos ta bibando aki. Ta p'esei mi rumannan nos mester ta prepará. Aki bounan ku ta e tempu di Europa, e heru ku klei, ya, aki den e piedra ta bin. E piedra ei ta representá Kristu su binida. Ke men di Kristu ta bini aki bou. Ta p'esei e sistema ku nan ta hasiendo awor aki, profesia ta kumpliendo, Beibel ta kumpliendo praktikamente kompletamente. Ya, Revelashon ta bai haña su kumplimentu ku ta den nos tempu. Anto e piedra aki ora e bini, e lo bai dominá pa semper. Ya, e piedra ku lo kai for di shelu ta Kristu Hesus su binida. Daniel dos 35 ta bisa bo, E ora ei e heru, e klei, e bròns, e plata i e oro tur a wòrdu garná na e mesun momentu i a bira un bagas riba plenchi di bati mainshi den zomer, i bientu a hiba nan asina ku no por a haña ni un rastro di nan. Ma e piedra ku a dal e imágen a bira un seru grandi i a yena henter e tera. Ya, ke men di Kristu Hesus ta bai dominá pa semper. Tur e podernan terenal aki, Dios a duna nan tempu pa nan por dirigí, pa nan por guia, pero nan a laga Dios fo'i nan. Anto Dios tin, Dios a stipulá un dia di huisio pa husga e mundu aki, Echonan 17, 31. Ya? Anto e momentu aki ta yegando. Mi rumannan, e kosnan ku ta pa bini, niun hende no por stroba nan di bin. Niun hende no por stòp nan. Dikon? Ni maske ku nos buska manera pa keda sin prediká mes, nos no por stòp loke ku ta pa bin. E palabra di Dios mester kumpli. Ya? I ken òf kiko ta e piedra? E ta bisa bo kinanan den Promé Pedro dos, tres ku kuater, Si boso a purba e kariño di Señor Hesus i biniendo serka dje manera serka un piedra bibu, rechasá pa hende, ya, ma skohí i presioso den bista di Dios, ke men di e piedra ta representá Kristu Hesus. Hesus ta e úniko ku por basha abou tur e reinonan i e reinan. No tin otro. Por sierto, promé ku su binida na mundu, lo lo e risibí, Ya, mi a sigui wak den vishon di anochi i mi mira ku un nubia di shelu tabata ta bin un manera e Yu di hende. Ken esei ta? Nos Señor Jesucristo. I na dje a na dje a wòrdu duná dominio, segun Daniel 7 dieskuater, gloria i un reino pa tur pueblo, nashon i hende di tur idioma, pa sirbié. Su dominio ta un dominio eterno, ku lo no pasa nunka, i su reino ta un ku lo no wòrdu destruí. Algun hende ta pensa ku nan por bringa Dios. Boso sa dikon? E profetanan nan a mata nan. Ora e Yu di hende a bini, ku ta Kristu Hesus, nan a mat'é tambe. Sin tene kuenta ku ta un profesia mester kumpli pa salbashon bira posibel pa nos. Ta p'esei Diabel a nubla algun hende su mente ku nan ta kere ku nan por bai bringa shelu mes awor. Nos ta mira armanan sofestiká ku nan ta kra. Bo sa ki spiritu di profesia ta bisa bo? Simpelmente ku un tochi e angelnan di shelu ta tochi ku tur e edifisionan i tur kos ta kai den ruina. Ke men di nan no tin konosementu di Dios. Ya? Kristu ta e piedra ku lo dal e tera aki. E ta bisa den Revelashon 19, 11 ku 13, I mi a mira shelu habri, i ata un kabai blanku, i esun ku tabata sintá riba dje ta wòrdu yamá Fiel i Berdadero, e Palabra di Dios. Ya, i e bestia, i e reinan di tera, i nan ehérsito, nan reuní tur huntu pa hasi guera kontra esun ku tabata sintá riba e kabai i kontra su ehérsito. Ke men di, di kiko e podernan ta kapas? Nan ta reuní huntu pa bai hasi guera kontra ken? Shelu. Keriendo ku nan por bringa shelu. Ken a influensiá e mentenan ei? Satanas. Ya. Ningun hende lo no por, ningun hende lo no por kontra Kristu na su binida. Tur e reinonan di e mundu aki lo ta derotá pa e, di akuerdo ku e profesia. Tur ta bai òrdu derotá, mi rumannan. Nuevo òrdu mundial. Ai papa. Nuevo orden mundial. Nan tur ta bai frakasá. Mi rumannan, komo pueblo di Dios, Dios a konfia nos ku un mensahe sumamente poderoso. E pueblo aki ta un pueblo profétiko. Nos mester biba den profesia, mi rumannan. Nos mester sa nan i nos mester prediká nan. Nan ta bai mishi ku podernan grandi riba kara di tera, pero pa mishi ku nan ta mishi ku podernan grandi ta ken ta bis'é? Dios. Ta p'esei ora Daniel, kiko a pasa ku Daniel? Daniel ta un ehèmpel pa nos awe trobe. Ora Dios a revelá Daniel e soño, Daniel a yega dilanti di e rei, e di, No ku mi ta mas ku e otronan. Pero ta Dios ku a laga rei sa kiko ta bai pasa. Ke men el a drai mente di e rei pa bir'é na Dios. E rei tabata konfia den su diosnan, el a drai mente di e rei p'e bira na e Dios eterno, Altísimo. Awe nos komo pueblo di Dios mester hasi mesun kos. Pa mustra e hendenan e podernan grandi aki, apesar ku nan tin nan meta, pasobra nan mente ta nublá pa e enemigu, ya, na final nan ta bai mira, nan ta bai mira, no abo ta bai mira, nan ta bai mira ku nan a wòrdu gañá pa diabel. Ta p'esei nos tin ki predik'é apesar ku morto bin, nos tin ki bisa e bèrdat. Nos ta komprendé, mi rumannan? Si bo kobardiá mes di no ke papia, e kobardenan lo no drenta shelu. Vatikano i uno kier tin un gobièrnu mundial, frakaso. Dikon e ta frakaso? Konforme profesia Daniel dos, e ta bisa bo ke lo no sosodé hamas. Ya? E úniko ku por trese Nuevo orden mundial ta nos Señor Jesucristo. No tin niun poder riba tera ku por trese nuevo orden mundial. E úniko ku por hasi esaki ta nos Señor Jesucristo. Ta p'esei, mi rumannan, sabi kiko nos tin. Sabi pakiko nos ta para. Kosnan lo bini riba bo. Menasanan kruel lo bin. Pero para pa bo Cristo, wak pa bo konosé bo Jesus i para pa bo Jesus. Ta bo Hesus ta defendé bo. Anto ora Dios ta defendé bo, ta Dios ta defendé bo. Ku bon Dios por bendishoná nos ku e spièrtamentu aki. Promé ku nos sera hasi orashon, tin pregunta? No? E ta komprendibel? Si ta asina, nos ta ban hasi un palabra di orashon pa asina nos por sera ku nos tema. E piedra ta bin. E piedra aki no ta faya. Anto Cristo Jesus su entrada ta cerca, mi rumannan. Aki dos siman nos ta continua cu e tema Cuanto falta pa Jesus bini? Ta un tema sumamente importante. Nos ta haci un palabra di oracion. Tata di amor, santifica y glorifica ta bo nomber. Awe tardi mi ta duna danki na bo Señor pa bo presencia hunto cu nos. Danki pa bo Spiritu Santo y bo santo angelnan. Y danki Señor pa bo palabra na e manera cu bo ta abri bo palabranan bo ta duna nos comprondemento di bo palabra. Y Tata Santo yuda nos pa nos por acepta bo palabra pa nos mes na prome lugar. Caminda Señor pa bo forma nos y prepara nos. Laga cu nos por tin un mente y un curason firme. ku ta konfia Bo i dependé totalmente di Bo. Tata Santu, Bo palabra no ta faya. Loke ku Bo a bisa ta sosodé. Yuda nos, Señor, pa nos por konfia Bo, pa nos no duda. Pa nos, Señor, por gara Bo palabra manera Bo ta bisa i avansá, Señor. E tempu ta kabando. Tin hopi dje hendenan, hopi dje podernan riba kara di tera aki. Tata Santu, nan tin pensamentunan straño. Pero Señor, hopi di nan no ta realisá ku nan a wòrdu gañá pa e enemigu di hende. Diabel ba den su gran furia riba tera. Señor, e echo ku el a ba ku riba gran furia, e no ta amigu di ningun hende. E ta konsiente ku e ta pèrdí, e ke lastra hende bai pèrdí kuné. Abo a duna bo bida, Tata, pa medio di bo Yu, bo a duna bo bida pa nan, pa salba hende, Señor. Laga hende su mente por wòrdu habrí, nan huisio por wòrdu habrí, Señor, pa nan por mira, Señor, e importansia di tin abo komo nan Salbador. Pa nan por mira, Señor, e importansia di tuma bo Palabra na pechu, Señor, i pa nan por sigui bo Palabra. Ta e úniko forma, e úniko manera, Señor, ku nan por wòrdu salbá, dor di mantené nan mes, Señor, segun bo Palabra. Tata Santu, awe tardi nos ta terminá e estudio di Daniel dos aki ku ta tan importante. I Tata Santu trese nos bèk pa nos kontinuá ku e temanan tan importante aki, aki dos siman. Tata Santu sigui ta ku nos durante e dianan ku ta kontinuá i laga ku nos bidanan ta un testimonio, Señor, den es mundu aki. Keda ku nos, ku pordon di nos pikanan, den Kristu su nòmber. Amen.